chiamate echi chiabetigosiria abancho babo ase omobasokano mobe bwepara abo igoro nigo bono baboririe gosirwa konyora ogoikerania gose koroberia ematanga yokobania bamwabo abanchwa ase bono 10 korwa ase ensemo ya Rangenyo abantu 10 korwa ase Kenyoro ekemo babete bagosiria amagima abo abwabwo maega egari yabo ya aina ya Nissan yatumanete negari ende chinsemo chia chabera chingaki barenge kurwa ase nyangi kuru chinsemo chiri cha Western obuna tokumanyirwa no muri Keto Daniel Ontiri bakabangesa bali kuru Rangenyo kogende nyangi chinsemo cha Western abantu gwetane 15 kuru ase Kenyoro ekemo tibachi kumanya 10 egati yabo nariri arengeri tukolio mweryo asense ekire netenka nechianga chiabo chiramanyinga chipochi chebasubati chibag nebikoroto kole getegete chiamate chiabo chirasebiriro nogweitia ngaki twigitega richabera twetire gocha mutu akego aba twanyorete omusabe accident gari ende karupo kuru enjera yari kuru yugisi kwenda Kisumu road nandi togoturumboka egazire kababune ya city chipureke egake gari ng'ake karaenda kando nandi twegachega twikera oro basaden tugastukira tulinze kiro mundu amayenda nigabwatetense hase Kenyoro kia Rangenyo imenya maya ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira gati abo mongina no mugaka abo baliganetie ekegeni kinyangi ase omwana bo Munyeroka ase nsemeyo ya Western abange babo kurase kwaya ase kanisa ye Adventista ya Rangenyo une familia tosireti yanko yane kuruko yaro twasiriri anti yane kuruko Jeni twasiririe kazi ni yane kurukwesta kuruikonge na woigo twasiriri mama oyuolelea kebaso na woigo Richard kebaso manyene gaki nabo tole na magomba manene nabo tole na mayanda na woigo abana kwaya abu barenge amana barabwo bagasiria amagima abo babere boka nabo batigarete 10 abo nigo babwateranĩtigwe ase omobasokano mobe wepara ase ensemo ya Chabera ase pale nene yokogenda Kisumu magega yegari barenge gotumana negari ende obosiaso bosio nabande niko bagenderete kurwanirwa amagema abo ase nyegitari nene ya Nyamira mamo minto nigo barwete igari tukoria Jumamosi maraga bakaenda ase enyangi yaringo chigokorerwa ari omochi okakamega bagaika Kakamega buya Jumamosi maragoba tukuri kwati bagakora enyangi gabwatanigo bagakora bagangi abone safari kwira na gochanka kero bekire ari omochi ari Chabera no banyorete omobasokano bwepara na akiritu ngakirwe esimi chinsa ng'esa moja iga yani ngake esimi kubori mama nakie gweikireka simi omonto omong'aka akabogori omusacha akabogori ngakubina naki yanyarikana oyakobogoria esimi ya mama ngabutora naende nkayaka arafu nari moboreti wapi mwenye simu agantebi ng'a mama omino okoreki oyo kule chiamate chiabo barira na goteba buna banyorera sare nene na mono chinga kichiga bakagerete buna ngokora bari ngo mwaka buya n'abantu babo familia yake baso oyuore tata na boigo Lea oyuore mama kero tugocha kaiga twabanyora twagoka na baibori banyarire koba abasemi mono asa amagima ito mama ominto naro orenge mama nande naro orenge tata nero to kiniri tata ntu asirete kare agatutiga turabake mpaka boni mna stoikiriga mama nero orendete abaigo bane barenkaga iyo nero kubaka ne school fees sana na nje ngonko nyari asobwamo chiamate chiga nigo chiaboria gusirwa ne serikali ye county ne serikali nene asa gokoromero berio ya matanga na gokonya bari barasinye gitari matanga aya agare igubuya serikali yesoi kabisa no sha yigwete bone bwate challenges ya bande banyorete chingoma sha muigwete challenges yebwate gabo
bakonywe na indonye manyanga enyangingo chagosiri yarenga magima amange iga yabantu abaito gaki mbale goja, lakini ilikuwa ni mpango ya Mungu. Sasa tunazidi kuomba ya kwamba mtuombe na muzidi kutufariji. Tunafurahi ya kwamba wengi wanaendelea kutufariji, muzidi kutufariji na mtuombe sana. Chinga kichicho abarai ao kurwase kaunti ya Nyamira nigo bagenderete korokia amagomba basichi amatechi bakoragwa n'umukonyi w'umugavana Umosike James Ondicho Gesami uyoboririe abantere babono kuba maiso na mono chinga kichiga chimega Yesu guku no mwako moya bali sebali chitaoni barakiri ororo na barache gutukwana n'umutinyo ukabere kero ikire irinde nawe nakabese bari gutumana baratume simichi akire bono abantu bakore anyore none gento bakorie bono iki kigari iki ikigwekaine umuntu agutaka kwayerera niria kwayerera nari gari nene kurumaega yaita abantu nyegosira kebaso mayaka n'umurugyo ye Lea Kebaso William Oyaro Jane Kabati George Obondi gati yabande nigemibere yabakendereta sinkendu chinga kichi chingaki emeroberio yachakiwe yokobayania kero yomo mwaya asikenyulikiga kiarangenyo Koroiga sekenyero kiarangenyo mabuti amayenda nigabwateta se chiamate au abagendete kurera ugusira ko banchu babo akorengana ninkwana babekira segetaseni kyagetembe nigo baboririe serikali kaunti ya Nyamira ne serikali nene kwenikia babairo bokonyi chinga kichi cy'ubukendu kurubotire getaseni kyagetembe kurega se bunge ya West Mugirango imeye kaunti ya Nyamira litere nenguru ko Daniel Untiri.